Pito iti nei ka heke te pae tere ki ngā rori e karapoti nei i ngā kura o te motu, e ai ki te mahere hou a te kāwanatanga hei whakahaumaru ake i ngā tiriti o te motu mō ā tātou tamariki. Haere ake nei he 40 kiromita i te hāora te pae tere e whakaaengia ana ki ngā rori tāone e tū nei ngā kura. I mua he 50 kiromita kē. Ki tuawhenua he 60 kiromita te pae tere. Ka tau ēnei ture i ngā hāora e whakatau atu ai e kohia mai ai ngā tamariki i te kura ki ngā rori e kōpā ana me ngā rori i tuawhenua. Heoi anō ngā rori i te tāone ka ū te ture mō āke tonu atu. I konei ka haumaru ake ngā rori e tū nei ō tātou kura. Me whakaū e ngā kaunihera o te motu ngā ture hou nei ā ngā tau 10 e haere ake nei.